Tá Straitéis Dhigiteach nua de Scoileanna a seoladh ag an rinn oideachais. Tá sé tábhachtach go mbeidh córas oideachas agin atá airneach den ré Dhigiteach agus go dtórfar tacaíocht de gach fólamá gan bara gomas a bhaint amach. Dhigiteach sa Straitéis Dhigiteach nua ar conas is féidir leis an teicneolaíocht Dhigiteach cuidiú le fios le cór ar an oideachas de gach duine óg is Scoileanna ar fud na hÉireann. Sé an cuspóir go mbeidh neart deisina ag gach fólamá le las a bhainte san teicneolaíocht ina gcuid fólama. Agus go bhórbróigh siad na príomhscoileanna don dún Dhigiteach agus feslán sábailte agus iad ar líne. Agus é sin éireadh, leanfar le tacaíocht a chóirt do bhaintrí agus de ceannarí scoile, I bhóbairt a gcuid scoileanna sa réimse seo. Chun an Straitéis nua órbairt, cheannail an rinn oideachas próiseas fearsin chorlacháin ina cinnte go deise gacha de rim a chóirt. D'úsáid mar an táisiúla scoiléir an gcomhlacháin sin, agus an méid a fólamíocht an Straitéis roimhe seo. Chun an Straitéis Dhigiteach nua de Scoileanna go dtí fiche seacht a dhearú. Tá an Straitéis bunaithe ar chrí colún nó ar chrí phríomhréimse bre a dheimhí tacaíocht ó mhaoiniú os gan €200 milliún ó rinn oideachais. Buineann an chéad colún ina cinnte go ndéanfar teicneolaíochtaí Dhigiteacha a labhú sa teagas, san ólam agus sa bheasanú. D'fhógairtear an ar conas is fearr tacaíocht a chóirt do bhaintrí agus de ceannarí scoile, lena cinnte go mbeidh na Scoileanna agus an mhaoine na scáil chun an tólas agus na Scoileanna a theastaíonn sa saol nua aimsire a chóirt ar scoileoirí. D'fhógairtear sa dara colún ar an teicneolaíocht féin agus ar nascach leathanmhainda is Scoileanna breithnítear an freisin. Chun is tacaíocht a chóirt do Scoileanna, maidir le gléasanna Dhigiteacha agus ceannacháin eile a bhaineann leis an teicneolaíocht, a ceannach agus a chugháil. Tá lán beartas éú agus beartas rialtas an a bhaineann leis an Straitéis seo. Agus bhí cholann trí tá minn seomanta do chuidir le Scoileanna tuiscint níos fearrtha acu ar an gadramh sin. Féachtar an cumáid ar hainceiste nua agus ar cín atá ag teach an cín a réimse na teicneolaíochtaí Dhigiteacha agus ar gré thábhachtach na samhailteachta ar líne. Spreagadh ceannarí scoile, muinteoirí, fólamóirí agus gach duine ar simnó an scéal an Straitéis Dhigiteach nua léamh aiceil cadí planana agus cospaína rinne maidir le tócaí na teicneolaíochtaí Dhigiteacha san oideachas.